Hola amigos, ¿cómo estamos? Miren, ya estamos ready aquí en la Zacualpa. Miren, yo diría que como 3 kilómetros de playa. Toditito tiene iluminación, así es de que se puede quedar. Tiene un montón de lugares donde poder quedarse aquí, pasar la noche, venir a hacer fogata. Porque desde, bueno, como 4 kilómetros aquí viene todo esto. Todo esto esta es la cancha. Miren, por todo aquello hay faroles, hay luces. Así es de que aquí está alegre ya. Hace una brisa súper rica. Miren por todo. Desde allá, desde donde empiezan las playas, como unos 3 o 4 kilómetros, ahí están esos faroles. Así es de que ahí estamos.